udah sampai di Paeko, cok. Oke guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Germa. Oke, kita udah nemuin Garaga dan udah ngasih COD, kita udah COD. Tuh, dia udah sembuh dan siap buat kebut-kebutan karena kita ada tur ke Sukabumi tanggal 15, 16. Berarti 17-an tetap di Jakarta ya, apa di jalan? Ya bebas, gua mau orang libur panjang kok. Oh yaudah. Berarti ntar lu balik lagi ke sini apa stay di sana? Balik lagi sini. Balik lagi kan? Oh. 14 malam kita jalan. Oh yaudah. Berarti tikumnya di mana? Hah? Tikumnya di mana? Lapangan Banteng. Lapangan bentar Sherlock aja ya? Iya. Ntar gua bawa sempak banyak. Ini berarti gua. Hah? Ntar dulu. Oh iya, gua kesana berarti kiri. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahara lana hadza wa ma kunna wa inna ila rabbina munqalibun. Tuh, dia kanan, gua kiri. Ya, lon ya. Dia arah Ancol karena ke Jakarta Timur. Kalau gue balik lagi ke rumah, ke warteg. Habis mesin gue habis. Oke. Aduh, kebiasaan pakai karbu gede, bensinnya kehabisan terus. Tapi di sini masih full man. Oli samping juga gue habis. Jadi ini red santai. Jadi gue sebenarnya banyak misi sama si Garaga juga, sama Rianca juga sebenarnya. Dimana kita memang bergandeng tangan biar teman-teman nih, ya kan, teman-teman yang ya gue nggak tahu ya komen negatif soal dua pabrikan berbeda ini punya motor atau enggak gitu. Kalau mereka hanya punya akun di channel YouTube terus mereka hanya komen hanya untuk mengadu domba. Ya begitulah, yang jelas owner kami itu berkawan baik. Ingat ya, owner motor ini tuh berkawan baik semua. Jadi ya you know lah, kita sering ride bareng juga, bertujuan agar tingkat sensi dua pabrikan ini sedikit reda. Tapi alhamdulillah udah mulai oke lah. Apalagi di dunia maya kita nggak bakal bisa ngontrol semua, hampir nggak bisa bahkan. Karena kita nggak tatap muka, ngeliat wajah, ya kan. Coba lihat wajah, komenannya ngeliat wajah, live terus ngopi bareng, asik ya. Jadi bisa sharing bareng. Misi pak. Motor tua mau lewat nih. Misi nih. Oh Suzuki Jimny. Jeep kecil mahal. Nih jangan-jangan punya Arif Muhammad nih. Oh bukan, mirip. Gue juga nonton YouTube-nya dia nih. Ini kawasan Muara Karang. Jarang banget red sore kesini. Tuh aja Jimny lagi. Jimny banyak banget ya. Aduh mantep sih.
Jarang banget ke vlog santai kayak gini. Karena udah nggak kerja. Kalau dulu tuh sering santai karena biasa pulang kerja, berangkat kerja gitu, atau ngampus pas lagi masih ngampus ya. Kalau ini gue udah nggak ngampus, udah bukan mahasiswa lagi, udah jadi pengusaha. Amin. Doa itu doa harus diaminkan. Aduh. Di sini jalannya rusak, beda sama sebelah kanan. Kiri rusak pol. Aduh, tapi kalau lagi males gaspol sih, jadi gua agak santai aja naiknya. Tesla cuy, Tesla. Wah, banyak mobil-mobil keren sih kalau kita sebut. Belum aja kita ketemu Tesla truk di Indonesia, tapi kayaknya belum ada deh, kayaknya ya. Nah, gue juga belum pernah lihat sih. Kenapa kita jadi bahas mobil ya? Aduh, oke, buat intermezzo aja. Aduh, kemungkinan Selasa kita bakal ganti gear set. Kita bakal upgrade dapur pacu si Silver ini. Upgrade-nya apa? Upgrade cuma ganti gear doang. Aduh, sama setting karbo aja kali ya. Nggak ada lagi soalnya. lagi nggak ngeladenin buat kenceng-kenceng karena oli samping udah mepet banget ini cucu. Tapi kemarin juga red bareng anak CBR si Steven, dia pakai CBW gini, di speedonya bisa tembus 150, tapi masih kesalip sama motor gue cuy, masih kesalip. Jadi pertanda motor tua itu ya lumayan kenceng sih dibanding 154 tak ya. Ya karena mesin 2 langkah. Karena mereka mesin 4 langkah harus dioprek-oprek dulu biar kenceng ya. Tapi kalau sama-sama standar mah ya beranilah. Berani kita testing. Karena Pak Eko baru buka, jadi kita mampir ke bengkel ya. Hampir berapa bulan nggak buka dia? Hampir ada sekitar 3 bulanan selama corona awal muncul. Dia balik dan dia nggak kembali. Alhasil ya motor kita nggak ada yang nyeting. Tapi untung ada mekanik second opsi Bang Repan yang bantu nyeting motor kita. Tapi kalau untuk belah mesin tetap Aiko sih, karena Bang Revan terganjal jadwal kerja. Jadi buat teman-teman yang mau ke bengkelnya Pak Eko udah buka ya. Alamat lengkapnya di Gang Jambu, Kapuk Raya, samping Warteg Adinda. Kalian searching aja Warteg Adinda Kapuk, pasti muncul di map. Dan nama bengkelnya Fauzi Motor. Kita juga mau ke sana ini. Kita mau ngetes CDI yang udah di-upgrade sebelum kita kirim ke teman-teman yang udah pesen. Dua tak cuy, Vespa. Ntar kapan-kapan kita pakai Vespa buat ngevlog ya, karena Vespa gue belum jadi-jadi nih. Ada di rumah Super 75 sama PX 81. Nah yang PX 81 lagi di full restorasi.
Kalau yang 75 biarkan dia apa adanya. Udah sore juga sih ini, mungkinan bakal sampai malam di Pak Eko. Sholat maghribnya kita di warteg aja udah. Semoga nggak macet sih depan. Biasanya di daerah pertigaan Pasar Darurat macetnya minta ampun. Semoga aman. Hei, masih diterobos aja. Gue nggak gaspol karena oli samping gue habis dan bensin juga res. Jadi gue gas santai aja sampai ketemu pom bensin. Oke. Mungkin kita beli bensin dulu nih. Karena buat ngetes motornya, jadi kita harus ada bensin. Jangan sampai kosong ya. Oh ya Pak, monggo Pak. Kaget saya. Yang tadi gue bilang di sini itu memang padat banget. Bener. Karena di sini angkotnya nggak ada yang mau ngalah, men. Jalur orang dimakan-makanin, bukan dimakan makanan ya. Maksudnya diambil lah. Kalau lagi senggang sih nggak ada masalah ya. Kalau lagi padat begini, aduh, udah deh repot nih. Contohnya kayak gini nih. Udah deh. Tuh yang merah tuh lawan arah juga tuh. Kalau yang lawan jalurnya, yang lawan sama-sama mobil atau motor kecil sih nggak ada masalah. Tapi kalau yang lawan arahnya motor lagi kan, truk besar repot jadinya. Bener kan? Udah dah. Ntar isi bensin dulu. Isi pertamax aja biar ngantrinya nggak terlalu lama. Aduh. Kita isi dikit aja, nggak usah banyak-banyak. Wow. Ada recehan coy. Kita habisin recehannya dulu aja. Oh berapa? 35, oke. Oh depan men.
Mas 35 ya. Ya. Langsung. Oke. Jadi tanpa perlu scan dari nol ya. Iyo. Oke. Bonnya minta di gua. Oh, udah. Oh, nggak penuh. Aduh. Ngisi 30 berharap penuh. Oke. Kalau bawa li samping, kalau perjalanan campurin di tangki ya. Jangan sampai nggak dicampurin. Udah ada bensinnya, jadi kita kebut aja nggak apa-apa. Untuk menyingkat waktu ya. Yang penting tetap hati-hati, waspada. Hati jangan kosong, selalu baca sholawat. Sholawat apa aja yang kalian bisa lantunkan. Ih, padat banget. Oke. Mendekati bengkelnya Pak Eko nih. Nih patokannya nih. Kontainer. Dia kayaknya mau ke kanan deh. Oke, sampai di Pak Eko, cok. Mekanik dadakan nih Bang Prima nih. Taruh agak jauhan deh. Oh, sini masuk. Oh, sini deh. Nggak ada orangnya sih. Kalau ada orangnya tinggal dipindahin.